Hur ska du första gången vi ses den kvällen? Det får du selvfølgelig huske det. Greia er at jeg ikke visste om du følte det samme som jeg gjorde, ikke sant? Så jeg bare... Så jeg ventet på et tegn, da. Hvordan tegnet? Et tegn til at jeg skulle kysse deg. Lover, where do you live? In the sky, in the clouds, in the ocean. I learned the lesson about bad ideas. Where do you...